2019 спарклардан көрөмүз. Мики, машина механика, краска жагдай кылай. Краска жок, удар жок. Удар жок. Гарантия. Аблесок басылган. Аблесок сасалс. Пробег неше? Пробег 116. 116 000 дефлектор бар. Бәрі бар, Nissan алынбайды. Nissan алынбайды. Видеорегистратор, антирадар хамесі бар. Метан бар. Метан бар. Метан кезде бар. Мотор ходовойлары қалай? Клапан ашылмады ма? Ондай зат болған жоқ. Метан кездері бар, хамзатлар саз машин. Қайыр машина? Нөкіс көне қалан. Нөкіс көне қалан машина. Көне қалашылар болса, скидкі бар ма? Бар, әлде. Скидкісі бар дейді, қысқа болса хабарласып көре бересіздер. Қанша айтып тұрмыз? 100 айтамыз, қайтамыз. 100 айтамыз, қайтамыз. 90 бола ма? Кредит нақ барғы жоқ. Барғы жоқ. Телефон нөмір? 93-366-49-43. Қысқа болса хабарласамыз. Ассаламу алейкум, Қарақалпақ халқы. Ташкент Моторс Қарақалпақстан автосалонында дайын тұрған автомобильдердің түрлері: Jack GS6, G7, GS8, Pickup T8, Bau, Dongfeng автомобильдерін бір сағаттың ішінде алып шығып кетсеңіз болады. Біздің мәнзіліміз Аллаяр Досызар көшесі, Шымбай жолы. Яғни айтқанда екеуінің кесіліспесі екінші мечколдың қарама-қарсы тарапы. 2013 жыл. Спарктан көрсетеміз. Машина механика. Краска қандай? Полный освещетілді. Пробег неше? 408 мың өзім жүрілгені. 408 мың өзім жүрілгені дейді. Қайтпаған. Чоқолардан басылған. Метан балалары бар. Мотор қадабайлар қалай? Клапан ашылды ма? Мотор жиналды. Мотор жиналды, ә? Корейский мотор ма? Өзек мотор шәлі? Өзек мотор. Өзек мотор. Қанша айтамыз оның аққа? 65. 65? Олатын жері қандай? Сөйлесеңіз. Сөйлесеңіз, 50-ге оқ қала ма? Иә. 65 миллион дейді. 60-тың дүгірігіне оқ қалап дейді. Тексеріп көріп ала береді ғой, ә? Тексеретін жерім қалмады дейсің ғой, ә? Телефон нөмір? Телефон нөмір? 91-300-дің өзі. 99-89. Қайыр машина? Қожайын машина. Қызық болса, хабарласа бересіздер. 2020 Спарктан көреміз. Машина механика. Краскілері қандай? Краска брейк петонсы бар. Брейк петонсы бар дейді. Қызық болса, хабарласып көресіздер. Пробег неше еді? 87 мың пробег. Родной чоқаларда. Кім метан балалары? Болғаныш. Қандай енді мотор қадабайлар? Ашылды ма? Клапан. Подсветка бар екен, ә? Бәрі зат бар. Қанша айтамыз енді аққа? 100 айтамыз, келісеміз. 100 айтамыз. 100 айтамыз, келісеміз дейді. Телефон нөмір? 91-лік. 384. 91-99. Қызыққан болса, хабарласып көре бересіздер. Варианттар бола ма? Автокредит или нақ? Автокредит нақ дейді, қызыққан болса. Байланысамыз, нөксі машина еді? Қожелі. Қожелі машина. Көре бересіздер. 2018 автомат коробка сұрағанлар үшін мінекі спарктан көрсетеміз. Наворотлар бар. Наворотлар бар екен. Диск басылған. Криша қарайтылған. Криша қарайтылған. Өз алдымен мына капотқа басына рұқсат бар, ә? Бар. Балон басылма деді ме? Балон басып таза новый. Краскілер қандай? Краскілер майда шүйде бар. Майда шүйдесі бар. Метан балон? Метаны бар. Метан балондары бар дейді. Не болды нерге? Дайшы ватыр, кегіз болған. Кегіз болған? Сол жерлерін көрсетейік те, ең ғылы жерлер. Сол жерлерін көрсетейік. Қожайынның машина? Қожайынның. Пробег неше еді? Пробег 170 мың. 170 мың. Чоқылпонлар бар. Роль мінекей, бұртуғансай. Зорлары. Автомат коробка машин. Неше болса беріледі енді аққа? Анық бітеті оның 95. Бітетін жері 95? Да.
Біздің каналға бір скидка бола ма? Скидка болады сенің каналыңа. Біздің каналдан келсе скидкасы бар дейді. Сіз қалаңызды хабарласып көре берсіздер, 95 миллион дейді болатын жер. Телефон нөмір? 91-ден 393-06-70. Қыз қаламызда қабарласамыз. 2019 жыл жаңа бір Spark бар мінекей. Машина механика. Механика. Чехол поликлер бар. Краска қандай бұны? Краска радной. Краска радной. Руль басылған? Руль басылған. Мерс дефлектор. Мерс дефлектор. Не бар тағы? Метан бар. Метан бар. Чехол поликлер бар. Видеорегистратор, антирадар. 83 мың жүрді тұрады. 83 мың жүрілген. Өзек мотор, бұл, қадауылар қалайым? Клапан ашылмады ғой саты, бұны неше болса берілет? 93. Одам келісіп береміз ғой, біздің каналдың атынан келсін. 93 миллион дейді, келісіп берілетін дейді. Қызқанымызды қабырасы көрбістер. Телефон өмір? 91. 393. 0670. Қызқанымызды қабырасамыз. Көжелі машиналар, кредит біз берілем шыға бірі ма? Шығады. Нешемен шығады? 20 миллионда келеді. 20 миллионмен шығады, айында бір 3-4 миллионнан төлеп қолады ғой. Арқайын айтыр, қолыңызға арзылы бөл алатын болсаңыз, қабырласа бересіздер. 2011 жыл Спарктан көреміз. Корейский ма? Корейский. Корейский мотор. 331 мың пробег. Краска бар ма дедің ме крылыда? Айда шүйде бар дейді. Зазорынан шықпыты. Зазор қайтыпты дегенге. Мына қапыда да бар ма? Майда шүйде петнол бар екен, шұғыл поликлер. Қызбала айдаған бес пе өйдір? Қызбала айдаған машина бес пе? Пробег неше? 331 мың. Халал дейді. Тексеріп көріп ала бересіздер. Артқы фарлар салынған. Неше жыл машина? 11. 2011. Бетнолары бар. Неше болса беріледі? 55 сұрап тұр. 55 сұрап тұр. 55 сұрап тұр дейді. Азғантай тамен бар дейді. Болатын жер қандай? 55 санаса. 55 санаса. Телефон? 90-лық. 577. 577. 0284. 0284. Қызқан болса, хабарласамыз. Нүкіс сөрен жаңмашын дейді. Телефон нөмірлігі байланыса береміз.